Komm jetzt ein. Ég heiti Kristján Valur Ingólfsson. Ég 64 ára og 4 mánada. Og fæddur hér út með fyrði í Höðuhverfi og Laufás bestakalli. Og ég þakklátur fyrir hvernig einasta dag sem ég hef lifað. Og ég alveg sérstaklega glaður yfir því að vera á lífi. Og mega taka þátt í lífinu. Kona mín heitir Margrét Lóasdóttir. Við höfum verið hjón í 40 ár. Við erum tvo syni, annar fatahönnuður og hinn söngvari. Þeir eru þeirra gerðar sem maður treystir fyrir framtíðinni. Og það Guð að þakka hann ekki okkur. Við vorum fyrst á Raufarhöfn í 3 ár, svo varum við í Þýskaland í 8 ár, á Ísafirði í 1 ár, á Grænjaðarstæði í 6 ár, í Skálholti í 7 ár, svo er Reykjavík og Kópavogi í 11 ár og núna aftur í Skálholti. Áður en ég var það sem ég nú er, þá hef ég verið sóknarprestur og rektor og háskólakennari og verkefnastjóri. Ég fylgdist með séra Sigurði Guðmundssyni á Grænjaðarstað, fermingar árið mitt. Þá var verið að undirbúa byggingu sumarbúðanna við Vestmannsveg. Og síðan þá hefur mig langað til þess að gera gagn í kirkjunni. Allt sem maðurinn gerir okkar tvímælis, það sem betur fer annar að meta það hvernig til hefur tekist. En nú á að velja biskup Íslands. Til þess eru kallaðir 500 einstaklingar fyrir hönd þjóðkirkjunnar allrar. Ábyrgð þeirra er mikil eins og líka ábyrgð okkar sem hefur gefið kost á okkur. Æðsta stjórn þjóðkirkjunnar hvílir í höndum kirkjuþings og kirkjuráðs og biskup Íslands. Biskup Íslands er æðsti yfirmaður þjóðkirkjunnar. En hann er ekki yfirmaður í merkingunni æðsti stjórnandi. Heldur er honum falinn yfir umsjón með öllu starfi kirkjunnar sem ekki er fyrst og fremst stofnun eins og fyrirtæki heldur trúfélag sem starfar í mörgum einingum stórum og smáum allt land. Þarf kirkjan umsjónarmann af þessum toga? Já, alveg eins og barnið þarf leiðsögn foreldra sinna til að vera leittinn á veg trúarinnar með því að miðla bæna iðjunni og trúararfinum. Hlutverk biskups er miklu nær hlutverki móður og föður sem situr við rúmstokk barns og kennir því vers og bænir og miðlar með nærveru sinni og ytra öryggi fyrstu guðsmynd barnsins. Það er að vera stjórnandi sem setur fram hugmyndir stærri safnað og ráðningu starfsmanna. Biskup hlustar og talar svo. Orðið færist í þögnin. Umsjónin eða tilsjónin er einkenni kirkjunar. Tilsjón foreldra með börnum, tilsjón guðforeldra með skírnarbörnum, tilsjón sóknarnefnda með söfnuðum, tilsjón presta í prestaköllum, prófasta í prófastdæmum og biskups í biskupsdæmum. Þegar biskup sinnir sinni umsjón eða tilsjón, hvílir hann í tilsjón allra hinna og byggir sína tilsjón á þeirra. Og hver er aðal tilsjón hans? Hann er verndari trúarinn. Hann stendur vörðum kristna kenningum eins og okkar kirkja játast og hann tekur heit, vígsluheit, af hverjum presti sem fer út á akurinn og varðveita þessa kenningu og starfa eftir henni. Og biskup ber ábyrgð á að trúfræðsla og starfsfræðsla sé innt af hendi í allri kirkjunni og er ekkert hindri tilbeiðslu Guðs, föður og sonar í kirkjum og söfnum. Þess vegna eru stóru verkefnin sem blasa við nýju biskupi þessi að styrkja trúarlíf heimilanna, til dæmis með útgáfu efnis til trúareiðkunar fyrir unga og aldna í líkingu við fjársjóðskistu Skálholtsútgáfunnar og myndbandi daginn í dag. Að styrkja starfið í litlu söfnuðum með því að gera fleiri tillögur að efni og fyrirkomulagi fyrir einfalda bænastundir, söngstundir og annað helgihald sem tekur mið af þeim hóp sem kemur saman hverju sinni. Og en því að hjálpa söfnuðum til að halda kirkjum sínum í rekstri þrátt fyrir erfileika í lífi. Að styrkja stóru söfnuðina
með aukinni samvinnu sókna og safna um tiltekin verkefni í kirkjustarfinu þannig að ráða megi starfsfólk eins og djákna og umstjórnarmenn barna og ungastarfs í fullt starf með aðstoð í fjárhagserfiðleikum þess að skuldir og afborganir þurfi ekki að hindra safnaðarstarfið og að síðustu að biðja, syngja og lesa. Þjóðkirkjan syngjandi kirkja. Ekkert kirkjustarf sameinar söfnuðin betur en söngurinn, allt frá krílasöng til öldungakóra, sálmasöngur sameinar söng og bæn og lestur. Með útgáfu og nýju söngarni fyrir kirkjuna, auknu starfi kóra og öllum aldri, bættri menntun, organista og kórstjóra og skipulegri söngmála stjórn, getur kirkjan brugðist í þörfinni á tjá trú sína og ber henni vitni með nýjum textum og nýjum tónum í nýjum heimi því að heimurinn nýr á hverjum degi eins og náguðs. Þjóðkirkjan hefur nokkuð skeið þurft að horfast í augu við miklar úrsagnir og minnkandi tröst. Á sama tíma hefur sóknargjöld verið skert og örðuð framlög minnkan. Óljósar hugmyndir breytingar á samvæði ríkisins og þjóðkirkjunar hafa verið settar fram. Þetta verður allt óviss framtíðan og jafnvel ofta. Þau sem valist hafa til forustu í þjóðkirkjunni og þau öll sem unna kirkju og kristni í landinu þurfa að taka höndum saman til að mæta þessum vanda. Þar á biskup að fara fyrir. Þjóðkirkjan þarf að geta tekið gleði sína nýju. Kirkja sem í fögnuði og trúar djörfum horfið fram og veg er sterk kirkja og traust. Markmið okkar á að vera að þjóðkirkjan sé öflug og fjölmenn hvað sem líður ytra umhverfi hennar og tengstu við íslenska ríkið. Markmið okkar á að vera að þau öll sem tilheyra henni séu glöð yfir kirkju sinni og að þeim sé þjónað þar og að þau fá að þjóna þar því að guðsþjónustan í senn þjónusta Guðs við börn sín og þjónusta þeirra við hann og við náungan. Því að kirkjan er Guðsþjónusta. Takk fyrir.